나 함자고 아속 시미로 탕 사오이디 너희 사오이 대만이 너 아까 안 너랑 바구이 오늘 가는 바구야 내리 고통까지 잡고 자고 너 나비야 나비 Hãy đi cutong 왜 까만 민냐 거야 고모 Yang aku Mama ala pakai kakak ya bener deh. Ini apa sulit. ini mengenai sudah tenang hamjago kayak boy tabu buat apa kado boy tabu Sirolo bukan hamjagoi ini mukumur horman sayu apa bagra rohman uno but panjang yang kesangmani ayo uno buagra sau kesangman jora thangdi ani kok sawai dejo to nok boi ka sawai ang hamjago haipano bobo sori hamya inge nok thogo finally bobo samoi kuroi inge bo chuno dagyo thangni norok thang naidi kini boro rok no ang hamjago hine saidi hine saw abon bagai se naileni hayo buji khade abo sungano kuno budi di ukhai di hinoya abo mohara abo bubagra seri odayo abo bubagra seri odana okay oh ini abo ang 20 din sugnai singdi kisa lewo do de 20 din sugnai singdi ang abo nono busuk jati tam khaiman ang nayano ar pore nong doctor tang sigre oh bubagra hamjago ro do abo ini bubagra ro nor nori boiti ni do ini bubagra ro abo Cha raja ini chade. abo Gono le kuroi hai kono abok chikon the thangoi ridi ne ro man kasang mati no norok chum lai thong ya pai ta bini ya pai akai chung tai nok ro bere ne chung besha suge thang ka do ayong yong ba sa ayong kolong kana ayong norok kuninar simidi tong nong kai serai kuroi Musuk sa kasa tong. Kai sa tong. nong camera Nong camera ko.